Mali yi famba na makhwiri, mali yi famba na swidyelo, mali yi famba na makhwiri, mali yi famba na swidyelo. Wa ri vona khwiri leri ra vanhu va mali? Ahee, mina iza swa ka Chauke aka YouTube channel ya swa ka Chauke TV. Na mi amukela, na mi amukela ka channel ya swa ka Chauke TV. Ni khensa vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe, ni khensa vanhu hinkwavo lava vonaka ti-video ta swa ka Chauke TV. Na n'wina mi nga ti-regular followers ta this channel, na ni mi khensa ngopfu, hi n'wi mi endlaku ku ni tiya ni tlhela ni kota na ku upload-a ti-video. Ni mi khensa ngopfu, na mi rhandza ku vulavula ntiyiso, na mi rhandza swinene. Ya, na khensa swinene. So namuntlha ni mi khomele album review ya Kenny Bevula featuring Percy Mfana featuring Dr Sophie featuring Prince Rangani the producer. Ya, ni ta endla ku this album review yi va straight forward and short. I album leyi nga na tinghoma to fika 10. Title track ya kona kumbe Epotweni, ya, Epotweni, ya, Epotweni, Epotweni, ya. I album leyi ni twaku yi ri kahle, mara ni kombe ku ti nyiketa ti-credit mina hi nexe ku sungula, because ku na mhaka leyi ni nga yi kombisa before album leyi huma. Ni kombisa timhaka ta ku ni endli a ku ri ti-expectations ta album leyi nge le ku ta album ta tita ya Psychology na ya Kenny Bevula. Ni kombisa ka part ya swa album ya Kenny Bevula. Ni kombisa timhaka ta ku ri munhu, artist yin'wana na yin'wana yi na leswi, yi na album kumbe tinghoma to karhi leti yi nga tshemba tona, kumbe leti loko hi nge studio ku ri nga ku rhanga ku tlika ku tona emiehleketweni. Ni kombisa timhaka ta ku Kenny Bevula, obvious, loko va ta endla album, nghoma yo njhe hi vukecikeci swi nge yi nge pfumaleki aka album ya vona leyi nge le ku teni, ma vo. And then loko ya langutisa ya langutisa nghoma liya ya track number 7, yimbelela hi timhaka ta kecekece liya ya malembe ndzhaku leyi a yi hume, yi nga huma hi 2015, leswi kombaka ku a ni famba endleleni ya right ka album review liya. Ka leswi a hi fanele hi swi expecta ka album liya, eish, xara wa rase boy na ka leswi a ni nga famba ni va ni swi kombisa ka leswi hi faneleke hi swi expecta, kumbe leswi a hi fanele hi swi expecta ka album ya Kenny Bevula. Ni tlhela ni kombisa kahle ku ri ku ta ku ri album ya ku pfumala beef, ku ta ku ri album leyi nga ta va yi ri kahle, yi ta va yi khome tinghoma to fika timbirhi kumbe ku ya henhla leti nga ta va ti ri kahle kumbe leti nga ta yingiseleka, of which hi leswi nga le ku endlekeni ka album leyi. So mo ni ti bela mavoko, yes, yeah, okay. Ni ta sungula ka mhaka leyiwani. Album leyi sounda ku fana na ti-album ta Sikiza Boys. Ni kaneteni why ni ku yi sounda ku fana na ti-album ta Sikiza Boys? It's because Sikiza Boys yi tlanga music wa ndzumba na electro at the same time. So hi leswi nga endliwa ka album ya Ken Bevula hi Prince Rangani the producer. Va fiki va endla ku album leyi yi va yi ri na ndzumba, mara endzeni ka ndzumba wa kona ku twala na electro, leswi vulaka ku music wa Ken Bevula wu cinciwile hi Prince Rangani the producer, wu cincile, i music wuntshwa na ti-sound tintshwa leti nga laya, even though beat yi va yi ri beat leyi mi kumaka ku yi fana na nghoma yo karhi ya tinghoma leti nga hela ta Ken Bevula. Mara loko mo yingisela, mi ta swi twa na pace leyi tinghoma leti ti fambaka hi yona ku se yi cincile, a ka ha ri yona liya ya le ndzhaku. So loko mi yingisela kahle album leyi, mi yingisela hi ndleve yo yingisela, mi nga langutisi kumbe ku jaja, mi ta pfumelelana na mina ku yi tlanga straight la tindleveni, yi tlanga straight nga kova a ti-album letiya ta Sikiza Boys, ngopfungopfu na le ka album ya Sikiza Boys leyi nga hela. Mara ku nga ri na mhaka yo kopeliwa laha, leswi nga laha ndzeni a ku kopeliwangi nchumu, ko va ku no twa i ku ri type yin'we ya music kumbe type ya ti-album le kumbe ti-album leti yelanaka kumbe ti fanaka. Kanti loko ma twisisa why, the reason why vo Sikiza Boys a va swi koti ku yimbelela, so beat liya yo tsutsumanyana liya yi endla ku munhu a kota ku vulavulela kunene leswi a swi vulavulelaka, ivi nghoma yi va kahle. Same applies aka Kenny Bevula. A hi munhu loyi hi nga vulaka ku u strong hi ku yimbelela kumbe ku yimbelela tinghoma kumbe ku yimbelela layini yo leha nkarhi wo leha loko marimba ma ri ku tlangeni, ma vo. So Rhangani u fiki a langutisa swona sweswiya ku okay, ni nga endla yini ka Kenny Bevula ku album leyi va right? A ta na strategy lexiya xa ku album leyi fanele va yi ri na electro na ndzumba ndzeni at the same time, ku Ken Bovula a ta kota ku vulavula leswi hi vanhu va mali, hi vanhu va mali. Ma ni twisisa ku ri beat yi va yi ri ku beni hi ndlela yo fana leya, se swi endla ku album yi va right hi ndlela yo fana yaleyo. Xin'wana futhi, album leyi yi jilekini hi ku ya hi mina, va jile ku yi humesa because this is a vibe album. This album is full of vibe. Loko mo yingisela from track number 1 ku ya fika ka the last track, mi ta pfumelelana na mina ku album leyi yi twala kahle, and the album yo cinisa, album ya tsakisa, album kahle kahle, album yo ya le mixexweni kumbe ya le tigigini, ya le mitlangwini. So leri ngo album leyi a yi fanele yi hume Good Friday. Hi ku ya hi mina, loko ku ri ku yi nga humi Good Friday, a fanele va yi vekini ivi ya huma hi December. Why hi Good Friday? I minkarhi ya mikitsikitsi, minkarhi ya mixexo. Hi December i minkarhi ya mikitsikitsi, minkarhi ya mixexo. So la xikarhi ka lembe laha tigigi ti kona, mara a ku busy vibe hi ndlela liya. La xikarhi ka lembe, minkarhi liya ku yingiseliwa ku vo Soli Makamu, i minkarhi liya ku yingiseliwa ku vo Oscar Makamu, i minkarhi liya ku yingiseliwa ku vo Dingani David Mathebula, ku ri i minkarhi liya ku yingiseliwa ku vo Mayanda, ku ri hi nkarhi wa message la xikarhi la. We are programmed hina Matsonga ku ri i minkarhi yo fana yaleyo eminkarhini leyi. Mara loko se ya ka December, ya ka Good Friday, hi yingisela tinghoma ta ti remix na te to fana to Ken Bevula hi ndlela yo fana yaleyo. Mara anyway, it's a good album. Va tirhini vo Ken Bevula, va tirhini Prince Rangani the producer, va tirhini, yi tirhini team hinkwayo. Mo ni nghena ka album review, mo ni nghena phakathi. Okay, track number 1 i track leni, track number 2 ya khwiri ra mali. Mali yi famba na swidyelo, mali yi famba na makhwiri. It's a good song, it's a good song. Yi tlanga ku fana na nghoma liya ya wawa wawa, yi nandziha so, wawa yi nandziha so, wawa yi nandziha so. Yi tlanga ku fana, chorus ya fana, leyi va yi baku la, pace ya fana, ti-tune ta fana, everything swa fana, but it's a good song hi ndlela yo fana yaleyo. Yin'wani nghoma leyi ni nga fika ni yi rhandza mina, track number 7, Some More, featuring Prince Rangani na Phesi Mfana. Do you need some more? Ni tsakisiwe hi auto tune leyi nga laha, auto tune leyi nga laha yi tatiwe ngopfu. Prince Rangani va tati ngo auto tune, kambe va ba auto tune leyi nandziha hi ndlela yin'wana, xiyimo xa le henhla ngopfu. So hi leswi a swi nga vuriwa hi Benny Mayengani ka yin'wana ya ti-post ta Benny Mayengani, di nga ti posta ka Facebook, di vala ta auto tune. Mara mi ni twa auto tune leyi nga tirhisa Prince Rangani la ka album leyi kumbe la ka nghoma leyi ya track number 7 ya Some More, ya nandziha. Ene ku na swilo swin'wana di nga swi chela Prince Rangani, u nga swi twi ku ve do you need somebody, kumbe do you need some more, kumbe do you need swin'wana swa yena sweswiya, u swi twa ku ya Prince Rangani xi tirhini na. Cause la ka track number 7, ku na loko yi sungula yi ri, wa yi tiva kecekece, hina hi bombile khale. Chorus ya ko, hina hi ku hina hi bombile khale, hina hi korile khale. Leri ngo mo themendele vo Prince Rangani vo Ken Bevula la ku hayi, hina hi vanhu lava hi nga duma khale, hi tiveka kusukela khale, hi tiveka hi tingoma yo fana kecekece hi ndlela yo fana na yaleyo. Hi leswi nga tlhela ni swi kombisa ka what can we expect ka album ya Ken Bevula, ku ta ku na nghoma yo fambela kecekece na swin'wana swo yelana sweswo. So a hi japeni ka sweswo ya ka Sober, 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 featuring Dr Sophie. This is a good song. Dr Sophie ntwi a yimbelela kahle, a yi push, u yi push ngopfu nghoma leyiwani, i nghoma ya kahle swinene. Na liya ya title track ya kona le potweni, loko ya ku huma single ya ni twa yi nga bi, mara sweswi ngoma album ni twa nghoma leyi yi ba swinene, featuring Dr Sophie. So it's a good album hi ku ya mina. Vo Ken Bevula, Ken Bevula va tirhini swinene, va tirhini na Prince Rangani the producer. Hi ku ya mina va tirhini, i ntirho wa kahle swinene lowu va nga tirhaka album leyi, because this album is very clean, a yi na beef, a yi lwi na munhu. I album yo chayiseka kun'wana na kun'wana, a yi na tihlamba, a yi na, like, it's a good album hi ku ya hi matwelo ma mina, matwisiselo ma mina hi ndlela yo fana yaleyo. Ni rhandza na quality leyi Prince Rangani di nga fika di va na yona ka album leyi. It's a good, di ve na quality ya kahle loko swi tala ka ti-voice, di ta na creativity ya na machayelo. Prince Rangani no twa nga ku va improve ngopfu na leswi va swi ngheniselaka laya hi ndlela yo fana yaleyo. Ni twa album yi ri kahle, a ni soli nchumu hi ndlela yo fana yaleyo. Ni ta kombela ku mi nga rivali ku subscribe aka channel swa ka Chauke TV. Ahee.